Sapa? Arèya polè, arèya ampo ollè, arèya kandhâ, arè. Arè, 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 Ka', arè. Mon dâteng mandi'i mayyit, kapan molè ghu ta' ollè dhungèng, rè? Toraè, Lè', yâ. Dhâddhi. Dhâddhi apa, Bu? Mon ta' dhâddhi jhârângkong, toraè. Ma' ètemmo, Bu? Engko' sè mandi'i, Lè'. La ma' tao, Bu? Lèca'. Mayyidda lèca'. Engko' lèma kalè noraè, Lè'. Mon lèca' jâ' adâ' ta' dhâddhina, ko'. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Bu, sè dhâddhi mon gherrâ rowa, Bu. Jhârângkong. Mon ta' bettah sakalè, ko'. Mè' la nemmo bhâi. Pabâdâ polè sangadâ dâ' iyâ. Ngara cè' rajâna dhusa, Lè', iyâ, ko'. Arapa, Bu? Berrâ'. Jâ' èkampaè pagghun para' ta' mabu' ollè. Ngara kèng cè' rajâna dhusa, Bu, èpadâpa'aghi, kabâlâ'aghi. Mon berrâ' kasabânnè kèng rajâ dhusa, kèng lempo. Kapan sè lakè' matè, pas sè binè' aghulu, alèkser, alèyèr, aorjhât, alèntèng, meledak, bum. Ya kan bâdâ, no. Mon sè lakè' matè, pas akacar aghulu è tanèyan, pas nyebbhit kalambhi aghunta obu. Kakè, ka. Lha, nèka ta' ollè nè, Bu. Anèka ta' ollè, nèka haram nèka. Nangès ta' napa, kèng mon sampè' niyah, anèka hokomma haram, hadirin. Èlarang sareng syariat. Ta' ollè, kèng ta' langkong, Ka'. Toraè, ghi. Mon bâdâ rèng lakè' matè pas sè binè' alu-ghulu akang bhâlingkang, haram, ta' abit sala kèya polè, jhu. Èngghi ta' ollè satos arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ko'. Pas èberri'i caption lagu, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Nasib, ya nasib." Lha, mon sè nangèssa biyasa ro, Bu, bân polèt, tor kadhâng sè lakè' matè, sè nangèssa biyasa kassa, makè èpènta orèng ghân pa' kalè ampo ta' ghellem kassa. Heeh. Ghi' matèna lakè' jhu karo sa biyasa karo kèng mattowa èngmat. Ta' nyangka, Lè'. Sakè' apa, Bu? Lo' sakè', Lè'. Hat-sehat jhâ' rèngan malem ghi' odi'. Aji, lè sè matè ghi' lagghu, Bu. Lè mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi'. Bu, la torot, ka. La apa cangkakè sakeluarga kota. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ampon memasuki hari raya yang ketujuh, tellasan pètto'. Atellasan jhughân ghellâ' ghi? Enten. Atellas. Tellasan pètto'. Kèng tangghâl 8. Oh, ghi pon. Tellasanna pètto', kèng tangghâl, ma' ta' cocok, Bu. Kenapa kok ada tellasan ketupat? Anapa ma' bâdâ tellasan pètto'? Bâdâ sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Man shoma Ramadanan tsumma atba'ahu sittan min Syawal, kana ka shaumid dahr." Pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadhan, pas ètambâi apasa nem arè è bulân Syawal, maka padâ bân apasa sataon. Ma' bisa padâ bân apasa sataon? Karna Ramadhan nèka ètèkel 10. Mon sabulân ètèkel 10, dhâddhi 10 bulân. È Syawal ètambâi nem arè. Tiap saarèna ètèkel 10, nem arè ètèkel 10, dhâddhi 60 arè. 60 arè nèka 2 bulân. Dhâddhi Ramadhan ètèkel 10 kalè, dhâddhi 10 bulân. Syawal apasa nem arè ètèkel 10, dhâddhi 60 arè, berarti 2 bulân. 10 bulân tambâi 2 bulân berarti sataon. Mangkana orèng sè apasa nem arè è bulân Syawal persis padâ bân apasa sataon, karna tiap saarè ètèkel 10. Mangkana orèng kona kadhi bâri' tellasan nèka arè Rebbhu, nèka kalegghu'en Kemmès langsung apasa polè. 6 arè, Kemmis, Jum'at, Satto, Ahad, Sennèn, Salasa, 6 arè. Pètto' ghellâ' arè Rebbhu, mangkana èkoca' tellasan pètto', polana pètto' dhâri sè apasa. Apasa 6 arè, pètto' ghellâ' nèka. Akhèrra pas atellasan. Ma' atellasan, jhâng marè apasa. Mangkana atellasan polè. Alhamdulillah, bhâru bârâ' padâ bân Durjan, atellasan kabbhi kèng adâ' sè apasa'a. Amin, Allahumma. Sè pas amin nongghu jâ, Ka'. Oto pa' kerrèng ngapa dinna'. Umpama ghi' lo' apasa bâri', apasa lagghu' padâ. Karna hadis nèka sittan min Syawal. Min nèka faidana ca'èpon na'-kana' ngajhi nahwu kan andi' ma'na sabâgiyân. Dhâddhi Syawal nèka sampèyan kor 6 arè, apa sabilâ'â bhâi kor la è bulân Syawal, èpapolong padâ, èsa-pèsa padâ, apa sabâri' padâ, apa salagghu' padâ. Dhâddhi sè ghi' kasokan apasa bâktona ghi' bâdâ. Kor bulân Syawal ghenna' è 6 arè. Lebbi-lebbi ibu-ibu yang kemarin bulan Ramadan sampèyan pasana lowang. Maka kodho'è è bulân Syawal, ca'èpon ulama ahli fikih, mon èkodho'è è bulân Syawal, maka terjadi indiraj. Napa indiraj? Sè kènè' nyono' ka sè rajâ'ân. Oh, pampentong bân aku arè kakè. Anang sapa rè konè', konè', Ka', konè', Ka'. Oh, ca' sè kènè' nyono' ka sè rajâ'ân, hahaha. Tao apa kakè? Maksudnya terjadi indiraj yang kecil masuk kepada yang besar itu bagaimana? Sampèyan mon ngodho'è bulân mangkèn, maka ollè pasa fardhu sekaligus sonnat ta' èberri' kèya. Nèka sè èkoca' indiraj. Jelas, jelas. Makè lo' patè ngartè la dâ' iyâ ghellâ'. Karna mon embu' nèka kan biyasana ampo bâdâ halangan, Bu'. Pasa'an kan ampo prèi sampèyan. Tanya'aghi, "Ta' apasa, Lè'?" "Engko' katamoyan," nèko. Kan mon binè' ampo katamoyan, mon rè kan lo' toman katamoyan, jhâ' ka romana moyet tok. Mè' aghellâ', Ka'. Akhèr apa? Atellasan. Polè ghellâ', polana marè apasa. Polana ri'-bâri'eng tellasan ko' ajâm bân nasè' marè. Akhèrra orèng atellasan kadhu kalèna bânnè atellasan ko' ajâm bân nasè', tapè atellasan topa'. Akhèrra ca'èpon na'-kana' buru bârâ', salam lontong bân topa', mandhâr dhâddhi orèng ontong bân teppa', bân kalowarga apolong bân tatangghâ sèpa', binè ta' cokop sèttong tapè empa'. Ca' akopa' mon ghellem, ayu, Lè'. Sotho kè, ko'. Anang sapa rè, Ka'? Sè ghemma sè ngoca' sotho ghi' buru. Ta' tomanè tok-tok rèng ghântheng cèthagghâ jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalangkong. Tèghâl sè bukka', kalo' paju è roma èjhuwâl mon èbukka'. Sakalangkong sè dhu-budhu, Ka'. Adhu, ta' nèng jhuwâl arè. Pon, terros, terros, ghi. Mangkana, kaulâ bân ajunan mandhâr ghi' bisa'a apasa, meskipun ta' èpapolong, èsa-pèsa mandhâr ghi' bisa'a. Amin. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Polè, Ka'. Oh. Abâli' tako' lopot, Ka'. Hadirin, hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Dan kaulâ memperhatikan ada beberapa tradisi dan kebiasaan Bahkan cap-ocabhân sè biyasa èkadhâbu bi' orèng kona bân bi' orèng seppo, ka'dinto bâdâ sè sasowai kalabân ajhârân syariat, bâdâ sè ta' sasowai kalabân ajhârân syariat. Bhidhân ghulâ mangkèn èpadâpa' jhâ' nèka pangajiyân, ta' ghi, Bu? Dhâddhi ta' langkong, tako' ghulâ dhâggi' madâpa', aromasa bâdâ sè tersinggung, ghulâ bânnè niyat nyinggunga, niyat madâpa'a hokom. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' lo' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Pola sampèyan èporpor kan ta' kèra teppa' ka engko' ghulâ, ko. Ada tradisi, kebiasaan, bahkan dhâbuna orèng seppo. Bâdâ sè sasowai kalabân syariat, bâdâ sè ta' sasowai kalabân syariat. Sè sasowai kalabân syariat, torè pertahankan, torè kalako. Sè ta' sasowai kalabân syariat, torè ghânne' sakonè' ambuwâghi bân torè paèlang. Ma'lè kaulâ bân ajunan salamet. Ka'dinto bi' dhân ghulâ mangkèn sè èpadâpa'a. Ponapa'an saos sè sasowai kalabân syariat? Apa saja yang tidak sesuai dengan syariat? Inilah pembahasan kita pada kesempatan kali ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita Mè' akotak pola tellora bhuka, kè. Nomer sèttong, perhatikan. Ponapa tradisi, kebiasaan, lalampan dhâbuna rèng kona sè sasowai kalabân syariat? Lambâ', lambâ'. Lambâ'. Orèng seppo dhimèn ka'dinto mon malem Jum'at, bi' orèng kona mon malem Jum'at ta' èbâghi akemmè è terep-teppânna roma. Ta' langkong mon è Bhângkalan adâ'eng roma, adâ'eng langghâr, kasanyamana terep-teppân. Ca'èpon rèng bhâru napa? Trep-tepan. Ampèr sè è dâlem rowa. Trep-teppan è adâ'eng rowa. Cap-capa aèng, tanèyan, ngoca' tanèyan ghi' bhuru. Tanèyan sè lèbâr rowa, Bu. È ghir-pèngghirra rowa, Bu. Trep-tepan. Padâ berarti ghi. Soalla kala atanya kaadâ' tako' laèn, Ka'. Karna ghulâ toman ka Songennep èberri'i jhâjhân. Marè èberri'i jhâjhân, towan romana pas adhâbu, "Torè, Kèyaè, cel-kocel." Apa cel-kocel? Madhurâna padâ Madhurâna bânnya' bhâsa sè ta' padâ. Anapa polè Bhângkalan bân Mekkasân? Bhângkalan padâ Bhângkalan bânnya' sè ta' padâ. Bhângkalan bâdâ sè ngoca' lebur, bâdâ sè ngoca' ledur. Ta' padâ. Madhurâ sè è lowar Madhurâ, bhujhung laènan. Ghulâ toman entar ka Pontianak para' èpapeggella. Wah, èajhâk. Ngèrèng, Tat, lan-jhâlânan ka tembok, èko. Ghulâ mèkkèr èangghep tekkè' dâ' remma engko'. Nah, lan-jhâlânan pas ka tembok. Mon tembok kan nèka ca'na rèng Bhângkalan. Tao nè, padâ kanto ghi. Èajhâk lan-jhâlânan ka tembok, nyangghu cekcek dâ' remma. Ternyata è Pontianak jhâlân nèka tembok bhâsa. Padahal nèka rèng Madhurâ kabbhi nèka. Entar ka Banjarmasin, pas èpadâ berri' pencok. Kasokan pencok. Apa ghu ta' rojhâk sè nyamaè pencok. Ngallè ka Bâbiyân, mancok. Enjâ' mon pas rèng Bâbiyân entar ka Buru Bârâ', mellè mancok duwâ', nè. Nyambit, ta' osa mellè ngala' dhibi' è kandhâng. La marè campor bân thong-calettong aè, kok. Nèka bhâsa, mangkana ghulâ tanya ghâllu. Tako' trep-tebbhân, berarti la ta', berarti harokatta laèn la. Trep-tebbhân ca'na rèng Bhângkalan, ca'na rèng Mekkasân, trep-tebbhân. Arapa mè' lèbât nyangghu tandhâ' jerruk kodhâ. Ta' langkong, Ka', jhâ' bâghi ajhâlân polè nèka, Ka'. Marèna, langkong talè'è ka tiang listrik, bâdâ tiang. Allah, nyangghuy bâdânna èghibâ molè polè. Ca'na lagu Indiana, "Ta' mèlo, ta' mèlo." Pon, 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 kanto polè. Intermezzo sponsor ghi' buru nèka. Ghulâ ta' bit-abit satengnga jam molèya, Ma'. Loh. La ollè 20 mennit. Jhâ' nèko jam, jhâ' nèko jam. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi'? Mon dhing dhibi' apana polè ètengghu makè èperghem arapa, dhing? Ejjam. Nèka kèng nèko jhârum ma' tako' matè. Nè ta' enjâ' aghuli dâ' iyâ kèng. Orèng seppo lambâ' mon malem Jum'at ka'dinto mon è Bhângkalan, dân kaulâ ta' onèng è bhâru, insyaallah ta' kèra jhâu bhidhâ. Mon malem Jum'at na' potona ta' èbâghi akemmè èterep-tebhân. Padâ makè ka'dinto. Padâ èngghi. Orèng seppo lambâ' nèka lo' adhâbu hadis, ta' makalowar kètab, kèng mon la malem Jum'at, sènga', jhâ' akemmè èterep-tebhân. Ternyata, ternyata, iyâ, ternyata. Ternyata ada satu penjelasan saya temukan dalam kitab Jami'ul Kabir. Bâdâ sèttong hadis Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Inna arwahal mu'minin ya'tuna fi kulli lailatil jumu'ah, yaqifuna bihada'i buyutihim, wa yunadi bi sautin hazin, ya waladi, ya ahli, ya man sakanu diyarana, wa labisu thiyabana, waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna? Irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mithlana." Au kama qol. Artèna, korang lebbi sanèka. Setiap malem Jum'at, errohna bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ nèka molè. Setiap malem Jum'at, errohna bângaseppo sè ampon sèdhâ nèka palèman. Entar dâ' ka compo'ong. Yaqifuna bihadza'i buyutihim, manjheng persis è terep-teppa'na romana kaulâ ajunan. Wa yunadi bi sautin hazin. Erroh ka'dinto acerrèng kalabân sowara mellas, "Ya waladi, he tang ana'. Ya ahli, tang kalowarga, he tang binè, he tang ana', tang ponakan. Ya man sakanu diyarana, sapa sè bâdâ è lem roma jâ, he sè ngennengngè tang roma. Waqtasamu amwalana, he sè ngala' tang sapèda, sè ngala' tang tana, sè arebbhu' tang warisan. Hal kana minkum min ahadin yadhkuruna? Kakè sè bâdâ è lem roma jâ, cong, bâ' bâdâ'â sè enga' ka engko' sè matè, yâ, na'? Bâ' bâdâ aromasa jâ' engko' la tadâ'? Fa innana fi huznin tawil. Kakè aghellâ'ân nèngghu TV, maèn HP, aghâjâ'. Sementara sèngko' fi huznin tawil, bâdâ è kabâdâ'ân bingung sè tadâ' ambuna, tadâ' marèna. Kakè bingung sakejjhâ' dhâggi' aghellâ' polè, cong. Kakè ruwet sakejjhâ' marèna bârâs polè. Sementara engko' bâdâ è kennengngan bingung ta' bu-ambu. Irhamuna, kabellâsè rapa engko', na'? Kabellâsè. Wa la tabkhalu anna, jhâ' rè'-cerrè' ka engko', cong. Qabla an tasiru mislana, pong kakè ghi' lo' matè padâ bân engko'. Duwâ' na' kèrèmmaghi bis shadaqah, sadhâkaè, cong. Wad du'a, du'aaghi, na'. Nèka Kanjeng Nabi. Ini penjelasan ada dalam kitab namanya Jami'ul Kabir, yang disandarkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, erroh itu pulang setiap malam Jumat, neng-enneng è terep-tebbhân. Mangkana bi' orèng kona lambâ', mon malem Jumat ta' ollè akemmè è terep-tebbhân. Arapa? Tako' sè èkemmè èteppa' ka emba sè molè. Sala ta' èkèrèm Yasin, èkèrèm accèn. Lambâ' nèka akemmè terep-tebbhân nèka biyasa. Arapa? Lampu ghi' ta' maso', jeddhing ta' andi', makè bâdâ kalemmo' ghentong è budina roma, malem petteng. Mangkana rèng lambâ' mon asarèna asadhiyâ ghendhi, tengnga malem mon jhu kemmè ka adâ'eng roma, nèngkong è adâ'eng roma, kan petteng. Sè kanan negghu' ghendhi, sè kacèr mèngkès sarong, pas adduwân konco'eng ghendhi duwâ'. Jhâ' ro-noro ta' tao kakè. Wah. Bhender, bhender. Ta' mangkèn, mangkèn la mewah. Jeddhing bâdâ è lem roma mangkèn. Mon lambâ' adâ', sapora ghulâ ghi' nyapo' lambâ'. Jhâ' lambâ' mon kè' tabu' nèngkong ka tengnga talon dhisa. Kapan nèngkong ècoco' lalang dhi bâbâ ro. Bhender, bhender. Ya Allah, mon mangkèn jeddhing bâdâ è lem roma, bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju', kèng ta' langkong mon bâgiyân po-seppona jâ. Èghibâ ka Mekka, ghibâ umroh, jhâ' la paddhâng hotel WC toju', acap sandal di atasna duwâ'. Ètèngkongè. Nèngkong, Bâ. Iyâ, naè' ko'. Ajâ WC toju', Bâ. Lo' metto, Cong, mon toju'. Lambâ', lambâ'. Mangkana mon malem Jum'at ta' èbâghi akemmè. Anapa? Emba molè tako' teppa' ka emba sè molè nè. Akhirnya ta' èbâghi kemmè. Ghâjâ' rèng lambâ'. Hebat ta' hebat? Lo' akantha hadis, mè' bisa teppa' ka sirata Kanjeng Nabi. Mangkana mon lambâ' bânnya' dhâddhi bhuju', hadirin. Mangkèn pagghun dhâddhi jhârângkong. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Polana malem Jum'at emba nèka molè mènta sodâkoen ka na' potona. Mangkana bi' orèng kona lambâ', mon malem Jum'at, ghi' ta' maso' ka malem, ghi' rèjhâ arè, para' maghribhâ. Ghu ta' amassa' nasè' pabânnya' jhuko' ajâm, pas èterraghi ka ghuru ngajhi, ro. Anapa? Ma' asadhâka rèjhâ arè para' maghribhâ. Polana emba dhâggi' sèng malem mènta sodâkoè. Pong ghi' ta' molè mènta sodâko, èsodâkoè ka adâ' emba nèka bi' orèng kona. Mangkana sadhâkana para' jhâ arèya, para' malem, malem Jum'at, èbâghi ka ghuru ngajhi. Mangkana jhâman kona mon ghuru ngajhi mon malem Jum'at ghâjâ' bânnya' rèng arèm-kèrèm. Sampè' lambâ' dhâddhi ca'-oca'an, mon dhâddhi ghuru ngajhi malem Jum'at ta' ghin atana' èko. Lambâ', mon mangkèn maghi ghuru ngajhi mon ta' atana', kèpa'. Jhâ' adâ' pa-apa mangkèn. Èngghi. Lambâ' tellasan topa' rè arèm-kèrèm. Ngèrèm, sèttonga ngèrèm rojhâk, sèttonga ngèrèm mè lontong, sèttonga mangkèn ambu. Ta' ngèrèm ka jhubârâ', Lè'. Sengka ko' makè sampè' kiyamat ta' kèra ngèrèm, jhâ' ko' bâri' ngèrèm ta' èbâles. Bâdâ sè dâ'iyâ. Bhumè bânnya' dinna' rèka. Pola pabrik ing bâru rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Akhèrra sadhâka nèka bi' orèng kona lambâ' pas ènyamaè rebbhâ. Èsadhâka rèjhâ arè, ma' rèjhâ arè. Pong ta' sampè' malem, karna mon malem emba molè mènta sodâko. Pong ghi' ta' molè dhuli èsadhâkaè. Sadhâkana ènyamaè rebbhâ. Apa rebbhâ? Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Wahahaha. Ongghuwân, rè, Bu. Mangkana kala sodâkona rèng matè ènyamaè rebbhâ, polana sè matè rep-ngarep dâri. Sanèka rèng kona amanyamaè. Kala ènyamaè mantan ta' kèng polana èman-oman bân pelotan, Bu. La lambâ' mantan è kalamarna pastè pelotan, tettel bâjhi dudul rè pelotan kabbhi. Ma' pelotan, rekka' ta' nèng pèsa. Ma' lè mantanna nèka ma' lè cekka'. Mangkana lambâ' nèka lamaran wajib, pelotan, sajân atoktok, sajân atrètan, tettel, sajân rapet, sajân abhuntel, bâjhi, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjhit, dudul, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul, gheddhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng. Mangkana gheddhâng rèng lambâ' bânnè kalèngkèng, gheddhâng. Ma' gheddhâng, ghet-sangghet bân dhâng-addhâng. Mantanna ma' lè sekken, sè lakè' ta' abinè polè, sè binè' ta' alakè polè. Ma' gheddhâng, polana gheddhâng abuwâ sakalèyan, pas matè. Mangkana mantanna ma' lè alakè sakalèyan ghibâ matè, abinè sakalèyan ghibâ matè. Gheddhâng nèka ta' abuwâ du kalè, marè abuwâ pas matè. Mangkana mon è bâru-bârâ' bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ'â polè, pogher ta' bârâs gheddhâng jâ, Ka'. Lah, iyâ, Bu. Ta' mangkèn lamaran lèrèng sabhârâng, bâdâ roti kukus, roti ban, roti pèlek, knalpot, spion, busi, bogi kabbhi lambâ', enjâ'. Empa' dissa' èghâbây. Mangkana pas ènyamaè mantan, polana èman-oman bân lamarna pelotan kabbhi pas ènyamaè mantan. Mè' mantan, èman-oman bân pelotan. Ollèna èkoca' manto. Mè' ènyamaè manto, iyâ polana manyaman na' poto, jiyâ. Ca' ghellâ' ta' tao, Ka'. Arè kènèng soro molè kadâ' rè, Ka'. Engko' heran la, kèra pèra tudi malem pas nè'-kènè' neng dâ'-adâ'. Ngara engko' nyengghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Cellèng, Cong, makè nè'-kènè' mon abulu rè towa jâ. Mangkana pas ènyamaè rebbhâ. Cocok ta' cocok bân syariat nèka? Cocok napa ta' cocok? Hadirin, nèka sè cocok nèka. Torè, sè cocok nèka terrossaghi. Torè, rebbhâi jhâ' ambuwi. Nèka sè cocok. Nomer dua, napa sè cocok bân syariat? Orèng kona lambâ' mon nyalasè ka kobhurân, kapan molèya marè nyalasè, mothèk kaju, pas ètaccekkaghi è olona kobhurân. Padâ, Ka'? Bâdâ, ghi. Nyalasè ka kobhurân kapan molèya mothèk kaju pas ètaccekkaghi. Ghi. Hadirin, ka'dinto ternyata èkalako sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marran Nabi sallallahu alaihi wasallam biqabraini bil Madinah yu'adzabani. Nabi Muhammad toman lèbât duwâ' kobhurân è kottha Madinah. Sè duwâ' kobhurân ka'dinto èssèna tempona èsèksa è dâlem bi' Allah. Ma' èsèksa. Duwâ' kobhurân nèka èsèksa. Sè partama, la yastabri' bi bauli. Nomer dua, yamsyi bin namimah. Sè partama, akemmè ta' bersè ghi' bâdâ karèna najis. Mon è bâru, tadâ'. Mon è Bhângkalan, nolè nemmo. Ghulâ amobilan, è adâ'na mobil bâdâ ètrek, pas ambu mendadak. Bi' ghulâ nyangghu kèng ebbhânna aleddhu, supirra toron pas entar ka ebbhânna jheng-manjheng. Atolè, atolè, pas ngokos ebbhânna. Ternyata èkemmè manjheng. Marèna èseltè', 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 pas èpelkot. La jhâ' ro'-noro' rapa, jhâ' ta' tao kakè, Buk. Mau tahu aja urusan cowok. Biasa aja kali. Akemmè ta' bersè nèka nyebâbbhâghi sèksa è dâlem kobhur. Sè nomer dua, yamsyi bin namimah, ampo du-ngaduwân tatangghâ. Arèya. Mon tang kanca rè ta' kèra rè. No, kèra kèng mon dhiyâ jhâ' rèng anta' lebur, mon ta' èkabâlâ kabbhi jhubâ'na orèng, ghâtel bibir. Èngghi napa èngghi? Oh, bânget la tatangghâ bhunga, adâ' komat. Mangkana ghulâ serrèng madâpa', è ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè gumigil. Ma' tabâlik sè cellep. Jhâ' è ma' bârâ' sè andi' kulkas anyar, è ma' tèmor. È ma' dâjâ madâteng Innova, ta' endâ' kala madâteng ambulan. Ngamar ka Mekkasân. Sè ampo ghâ'-jâgâ'ân tatangghâ. Bhender? Ambu. Tapè jhâ' sanèka, Ka'. Mon jhubâ'na orèng nèka pagghun peddhâng. Bi-lebbi pas nga' mangkèn arasanan, jhâ' cè' ghâmpangnga. Jhâ' sa-Indonesia pas arasanan Ummi Laila kabbhi, ara. La jhâ' ro'-noro' rapa sè, Ka'? Coma jhâ' la cang lagu, "Bisik-bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga." Lanjut, lanjut. Lakar sanèka, Ka', ghulâ mon apidato bânnè èdhântè' ayat bân hadis, èdhântè' dangdudda. Ghulâ mon pas apidato, naraka jahannam, molè ka nettong orèngnga. Mè' molè, Ka'. Kita madâ' remmana ya bârâ lè' ko. Coba ghulâ pidato pas ngocol sanèka. "तेरी चुनरिया दिल ले गई, सर से वो, सर से वो धीरे धीरे।" Hahaha, iko. Teppa' karè ngapa kakè, Bu? Èdhântè' laguna bi' sampèyan. Ara mè' ta' ngonjhâng Irwan, Bu. Pon, lanjut, lanjut, ghi. Oh, mènta sè abit. Èpaabidhâ. Mayu. Ayo. Ghulâ bânnè rèng bâru, ghulâ rèng Bhângkalan. Dhisa ghulâ Durjan. Maghi dur-geddur Durjan. Dhâddhi Nabi Muhammad ketika mangghi duwâ' kobhurân nèka èsèksa, Kanjeng Nabi pas makon sahabat mondhut pappana korma. Èsèbâ' dhâddhi duwâ' pappana korma, pas èteccekkaghi è attassa kobhurân. Nabi Muhammad pas adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Salaghi pappana korma pagghun bâcca, ta' kerrèng, maka sè èsèksa è dhâlem kobhur nèka èparèngan bi' Allah. Ma' bisa ca'èpon ulama, karna Allah adhâbu dhâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Maca tasbih ka Allah sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè. Setiap bu-tombuwân nèka maca tasbih. Mangkana ketika maca tasbih attassa kobhurân, sè è dhâlem kobhur nèka èparèngan sèksana bi' Allah. Amin. Mangkana kobhurân nèka jhâ' sampè' ghundhul ca'èpon ulama. Sampèyan mon andi' kobhurna rèng towa sèdhâ, tèngghu kobhurna. Mon ghundhul tadâ' bu-tombu'na, tamennè bhâng-kembhângan, lang-lalangan. Jhâ' jâ-rajâ paè tamennè nyèyor dhâggi'. Mon bâdâ bu-tombuwân è attassa kobhurân, ta' ollè dhâbu'. Mon bu-tombuwân è attassa kobhurân nèka èdhâbu', hokomma haram, hadirin. Li'annahu tafridun an haqqil mayyit, karna bu-tombuwân mon sampè' èpaèlang, maèlang manfaat sè abâli dâ' ka mayyit. Dhâddhi mon abersè'ana kobhurân, rebbhâ sè bâdâ è arèngnga kobhurân ka'dinto èyatorè paèlang, kèng rebbhâ sè bâdâ è attassa kobhurân, tombuwân napa'a sè bâdâ è attassa kobhurân, ta' ollè dhâbu'. Pala kèng ghâmbhâ' ghâllu, potong, togel, kèng jhâ' paèlang bân ramo'na. Mon sampè' èdhâbu', haram hokomma, hadirin. Cocok ta' cocok rèng lakon rèng seppo nèka bân syariat? Cocok napa ta' cocok? Cocok, pon. Ngallè ka sè ta' cocok mangkèn. Iyâ, kodhu kabâlâ ghi. Sè cocok kabâlâ, sè ta' cocok kabâlâ. Sè cocok torè terrossaghi. Mon nyelasè sampèyan, ngeccekkaghi ka bungka'an. Yang tidak cocok, sanèka. Compo' nè biyasana, compo' ghulâ lo' akandhâ è kanto toko' ya mbâ' molèna ghi. Compo' ghulâ nè mon bâdâ rèng matè, pas ètangèsè, pas ngoca' po-seppona, "La na', jhâ' nangès, tako' aèng matana nyapcap ka mayyiddhâ," èko. Bâdâ. Bâdâ jhughân è bâru. Bâdâ, Bu'? Pertanyaanna ghulâ, mon aèng matana nyapcap ka mayyit, arapa? Becca. Oh, mon marè nyapcap, becca. Sapora, ghulâ sè ngoca' tadâ' tako' polana ghulâ budhu, Kèyaè. Kèng dân ghulâ ta' mangghi katerrangan hokom sè ngarammaghi aèng matana orèng nangès nyapcap ka mayyit nèka ta' ollè, hadirin. Ghulâ sè ngoca'a tadâ', tako' kèng ta' nemmo polana ghulâ budhu. Kèng dân ghulâ ta' mangghi katerrangan bahwa aèng matana orèng odi' nyapcap ka mayyit nèka bermasalah otabâ hokomma haram. Dân ghulâ ta' mangghi. Mala mon è Bhângkalan bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè. Kapan bâdâ rèng matè, pas sibuk sè ngèghâ kocèng. Agâ, agâ, arapa, Ka'? Tako' alèngka ka mayyiddhâ. Ajâ mon mayyit èlèngkaè kocèng, mayyiddhâ jâgâ polè. Bi' ghulâ èkabâlâ, mon rèng matè èlèngkaè kocèng, mayyiddhâ jâgâ polè, jhâ' agâ kocèng, jhâ' long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè, mon macè' dâlem marè korsèna rè. Dhâddhi mon terrossaghi, ngèdhât rè. Rem, apa kèng korsèna rajâ ghâllu, apa engko' sè kènè' ghâllu rè? Mon toju'. Oh, Bu. Mon orèng matè èlèngkaè kocèng jâgâ polè, jhâ' agâ kocèng, ghi, Bu. Long-molongngaghi kocèng pabânnya', matè, lèngka'aghi jâgâ polè dâ' iyâ. Matè polè, lèngka'aghi jâgâ polè dâ' iyâ. Mon sampè' 10 kalè bâs engka malaèkat sè nabu'â nyabâna. Bhender, bhender. Enjâ' nemmo dimma sè. Sèpa? Arèya polè, arèya ampo ollè, arèya kandhâna, arè. Arè, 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 Ka', arè. Mon dâteng mandi'i mayyit, kapan molè ghu ta' ollè dhungèng, rè? Toraè, Lè', yâ. Dhâddhi. Dhâddhi apa, Bu'? Mon ta' dhâddhi jhârângkong toraè. Ma' ètemmo, Bu'? Engko' sè mandi'i, Lè'. La ma' tao, Bu'? Lèca'. Mayyiddhâ lèca'. Engko' lèma kalè noraè, Lè'. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhina, èko. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Bu', sè dhâddhi mon gherrâ rowa, Bu'. Jhârângkong. Mon ta' bettah sakalè, ko'. Mè' la nemmo bhâi. Pabâdâ polè sangka dâ' iyâ. Ngara cè' rajâna dhusa, Lè', iyâ, ko'. Arapa, Bu'? Berrâ'. Jhâ' èkampaè pagghun para' ta' mabu' ollè. Ngara kèng cè' rajâna dhusa, Bu', èpadâpa'aghi, kabâlâ'aghi. Mon berrâ' ka sabânnè kèng rajâ dhusa, kèng lempo. Mon Kholil Yasin rè makè dhusa apa pagghun 40 kilo. Ma' tao, bân 3 bulân atèmbhâng ghulâ. Noro' binè suntik KB rowa. Noro', kan bâdâ tèmbhângan è bidan ro kaca rowa. Ongghâ ghulâ, 40,2. Wah. Ollè 3 bulân atèmbhâng polè, pagghun 40. Ajâ la bân sarongnga apa? Ongghuwân. Ya, ontong kèya nèng 40 ghulâ. Polana sè 40 nè ghulâ makè abit è attas ghu pa-apa. È attas tèmbhângan. Wuh, jhâ' pènthong ngara kakè jhâ'. Lha bânnè kan tèmbhângan jhu kan di kaca, ro, Bu. Dhâddhi makè la abit ghulâ lo' kèra bhâsa polana. Pon. Dhâddhi nangès ka orèng matè nèka ta' napa, hadirin. Mala ghulâ serrèng mangghi bâdâ sanèka. La na' jhâ' nangès, mon ètangèsè sè matè èsèksa bi' Allah. Toman mèreng dhâbuwân nèka. Jhâ' tangèsè, mon ètangèsè sè matè èsèksa bi' Allah. Hadirin, terkait dhâbu ka'dinto lakar bâdâ sèttong hadis. Hadis sè muttafaq alaih, neng Sahih Bukhari bâdâ, neng Sahih Muslim bâdâ. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Muttafaq alaih. Orèng matè nèka èsèksa bi' Allah ghârâ-ghârâ bi' sè odi' ètangèsè. Cuman, Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim ajhellasaghi hadis nèka panjang lebar. Èpakowat dhâbuna Imam Nawawi, "Wa ankarat Aisyatu ala hadzal hadis, wa hajjat bi qaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratun wizra ukhra,' wa nassabatha ila nisyani Umar." Ca'èpon Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi, ta' mungkin Nabi Muhammad adhâbu bahwa orèng matè mon ètangèsè bi' sè odi' sè matè èsèksa. Sabâb Allah ampon ajhellasaghi dâlem Al-Qur'an, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra," adâ' dhusa ètangghung rèng laèn. Masa' mon sè nangès sè odi' sè èsèksa sè matè? Kan ta' nyambung nèka. Masa' mon sè nangès sè odi' pas sè matè sè èsèksa? Nèka ca'èpon Siti Aisyah. Akhèrra bi' ulama, hadis Kanjeng Nabi nèka diihtimalkan, dimungkinkan. Bâdâ duwâ' parkara sè ta' ollè nangès. Mon bâdâ duwâ' nèka ta' ollè nangès, salaèn nèka ta' napa nangès. Napa sè duwâ'? Sè partama ta' ollè nangès nèka mon sè matè ghi' odi'na apessenan. Sènga' engko' mon matè tangèsè pasanta, iyâ. Ah, nèka sè ta' ollè. Nomer duwâ' sè ta' ollè, mon nangèssa sampè' terjadi niyahah. Napa niyahah nèka? Nampa'aghi sikap abâ' nèka ta' ridho ka takdirra Allah. Maratap. Kapan sè lakè' matè, pas sè binè' aghulu, alèkser, alèyèr, aorjhât, alèntèng, meledak, bum. Ya kan bhidhâ, no? Mon sè lakè' matè, pas akacar aghulu è tanèyan, pas nyebbhit kalambhi aghunto obu. Kakè, ka. Lha, nèka ta' ollè, nè, Bu. Anèka ta' ollè, nèka haram, nèka. Nangès ta' napa, kèng mon sampè' niyahah nèka hokomma haram, hadirin. Èlarang sareng syariat. Ta' ollè, kèng ta' langkong, Ka'. Toraè ghi, mon bâdâ rèng lakè' matè pas sè binè' alu-ghulu akang bhâlingkang, haram ta' abit sala kèya polè, ju. Èngghi ta' ollè 100 arè la ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya kok. Pas èberri'i caption lagu, "Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Nasib, ya nasib." Bâdâ. Bâdâ. Ya Allah, mè' bânnya', Ka'. Lha bânnya' janda, kan, tè? Tolès, tolès, 0823. Ayo, arembhughân marèna, Lè', ayo, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nangès nèka ta' ollè mon sampè' niyahah. Anapun nangèssa biyasa, hadirin. Ta' napa. Mè' pas lakè matè ta' nangès. Jhâ' rèngan ana' makèta ka pondhuk nangès. Nabi Muhammad ketika pottrana wafat, molar, hadirin. Biyasa. Kalowar aèng tèngal. Biyasa. Bhunten, nangès nèka biyasa. Sè pentèng bânnè duwâ'. Sè matè ta' apessenan èro tangèsè. Sè nomer duwâ', tangèssa ta' sampè' niyahah. Karo nangèssa biyasa. Lha, mon sè nangèssa biyasa, ro, Bu', bân polèt. Tor kadhâng sè lakè' matè. Sè nangèssa biyasa, kassa. Makè èpènta orèng ghân pa' kalè, ampo ta' ghellem, kassa. Ampo, enjâ', Lè'. Engko' ghi' pagghun ta' dhâddhi ghi' enga' ka ka' towan. Ampo dâ' iyâ. Ghi' matèna lakè jhâ' karo sa biyasa karo kèng metto aèng mat. Ta' nyangka, Lè'. Sakè' apa, Bu'? Lo' sakè', Lè'. Hat-sehat jhâ' rèngan malem ghi' odi'. Ajiyâ. Lè sè matè ghi' lagghu, Bu. Lè mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi'. Bu, la torot, ka. La apa cangkakè sakeluarga kota. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Pon, pon, jelas, jelas. Bâdâ sè cocok, bâdâ sè ta'. Sè cocok nomer sèttong, èlang. Nomer dua, loppaè. Alhamdulillah. Ghi' ta' toron la èlang kabbhi rè, Ka'. Dhâddhi dhâggi' molèna ghâmpang. Apa koca'na sè ngajhi kana'? Apaan? Lha jhâ' kaloppaè kabbhi. Kènga'è malè bâdâ ollèna, Bu. Nèbâ karo tanya'aghi apa? Lebur. Jhâ' entar ka pangajiân ollè lebur. Iyâ, sapora jhâ' ghulâ, iyâ, sanèka, Ka', pangajiân ghulâ. Iyâ, lagu dâ, iyâ. Iyâ lagu, iyâ ghâjâ. Kasokan, iyâ atorè onjhâng, iyâ atorè. Ta' kasokan, iyâ masa ta' èonjhânga, ta' nèser. Onjhâng, la. Iyâ, mon jhâ' kuntilanak sè kemma, jhâ', Bu. Enjâ' bâdâ orèng, anapa sowarana tho ghi' buru, jhâ', Bu? Bâdâ orèng aghi. Ya Allah. Na' poto sè pèttong toron. Mandhâr bâdâ noron sèttong ghellâ' kakè ghi. Akemmè kèyaè dâ' remma, Bu. La haula wala quwwata illa billah. Akemmè kèyaè, ko. Sè ka'dinto, Ka', tako' capo' mencret sè bunda jâguna. Sambina mon tara ka pangajiân, apèmpes. Pon, pon. Ètong nèka. Nomer dua, nomer dua. Sè cocok dua, sè ta' cocok dua. Èpadâ pa' kabbhi. Empa', mayu, pas molè, pèsa. Hah? Lha, mangkèn kol 11, pon, lèbât. Sampè' kol 12. Lha, mon la kol 12 bânnè bâktona ngajhi, Bu. Bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Jhâ' kol 12. Lha, tèghu jhâ' sampèyan mon kol 12. Ko ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum kènè'. Jhârum pandâ', Bu, jhârum kènè'. Ta' andi' jhârum. Potong jhârum. Pon, mertung. Perhatikan, perhatikan. Sènga' kènga'è, lho. Sè padâ pa' nèka kènga'è. Dhâddhi èlmo. Amin. Dan kaulâ aghâjâ' nèka bânnè kèng tara aghâjâ', kèng sampèyan ma'lè ta' ngantok. Kaulâ mon pidato serius sampèyan, "Èngghi napa èngghi?" Dâ' iyâ, Budi. Ajâ bâdâ ngartè tompa' ap-sa'ap la nèka. Dhâddhi, nomer sèttong, ponapa sè cocok bân syariat? Mon malem Jum'at, emba' èrebbhâi ta' ollè aghâmè trep-tebbhân. Cocok kalabân hadissa Ghustè Kanjeng. Sè nomer duwâ', mon nyalassè orèng kona, pastè sabellum molè, nèccekkaghi ka'-bhungka'an è attassa kobhurân. Nèka cocok kalabân lakona Ghustè Kanjeng. Sè ta' cocok, orèng matè ta' ollè ètangèsè. Nèka ta' cocok. Bhunten ta' ponapa. Ketika matè pas kocèng èsoro agghâ. Nèka ta' cocok nèka. Ella ca' jâgâ kocèng, sè matè bâjâgâ maca'aghi Qur'an, hadirin. Nèka carana. Paham? Jelas? Jâgâ mala orèng matè nèka. Jâgâ amolaè ghi' odi'ing. Jhâ' sèmpangè. Jâgâ. Maca'aghi Qur'an, ma'lè sètan ka'dinto ta' andi' kennengngan. Bân ta' langkong. Mon entar ka rèng matè nèka jhâ' kabbhi èkakandhâ, Bu. Jhâ' entar ka rèng sakarat. "Lè', enga', Lè', engko' sotèya dâ' jhâ' songay." Dinah makè ta' enga' jhuwa. Sè lakè' dâteng pas neggu' ka bâuna. "Pateggher, Ka'. Pateggher. Pateggher." Adâ' sè matè noro' bunte'. "Pateggher. Pateggher." Jhâ' orèng matè ya ètelkèn pateggher. Rèng matè nèka jhâ' kandhâi laèn, kopèngnga rè koto'è. La ilaha illallah. Sanèka. Jhâ' ta'-santa', jhâ' jâ-kajâ. Orèng matè nèka lo' tengngel. Tor kadhâng padâ kèdhing kembong dâjâ dissa. Allah. Allah. Polè sè matèya, jhâ' ghulâ sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Bânnal kèn, mara kèdhing ca' ghellâ' kakè ampon sè dâri, Bu. Bânnal kèn rèng matè nèka jhâ' bit-abit. Mon la noro' bunte' ambuwâghi. La ilaha illallah. Pas aghuli jhilâna. Hebatta la ilaha illallah nèka ta' osa akebbhi' bibir, cokop maghuli jhilâ bisa dhâbu la ilaha illallah. Mangkana maghi ghering sarap pagghun bisa noro'. La ilaha illallah. Pas noro' bunte', mon la noro' bunte' ambu. Makè sè ngoca' la ilaha illallah mangkèn matèna lagghu', nèka èkoca' asango la ilaha illallah. Sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah bânnè kodhu abhâreng bân matè. Dimma nemmo? La ilaha illallah. Ya Indosiar bân RCTI sè bâdâ jâ. Mon terro nyarè sè ngajhâk kèna rembughân bân malaèkat. Ente' malaèkat, ya. Satu. Dimma bâdâ, Ka'? Ta' osa kodhu abhâreng. Dhâddhi mon la marè noro' bunte' ambu, bânnè pagghun salagghu ètelkèn ta' ambu sakalè jhuwa. Allah. Allah. Kol 11 lesso pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, he, ko'?" Mon ta' lem matè, cekkel, Bu'. Jhelling, pan tadâ' orèng, cekkel, iyâ, ta'. Ta' bettah sakalè ka rèng dinna' rèng ko'. On. Nomer dua, sè ta' sesuai kalabân syariat Kanjeng Nabi, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajiân, Ka'. Nèka pangajiân kaulâ parlo madâpa', ta' ènggi? Kobhurân èberri'i kèjhing nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Sapora, sapora, nèka pangajiân. Kèjhing maèsan sè bâdâ sè ngajhâk li-ghuli. Kaulâ polana kandhâ sanèka pas ètas-tas, adâ' lagghu pas acarok bhâru rè. Ètanya'aghi, "Ma' èbuwâng kana'?" "Conthongnga Holil malem arowa, ko'." Tapa conthongnga Holil sè ècapo'. Jhâ' nèka pangajiân kaulâ parlo madâpa'. Kobhurân èberri'i kèjhing, kobhurân èberri'i maèsan, nèka ta' ollè, hadirin. Secara hukum syariat nèka hokomma haram. Ta' ollè. Kèng dhigghâl. Apa tok-tok-tokan ghi' buru? Kok tako' nyelip di budi buru kok. Aman, aman. Atau kok bisa jual kèjhing tok-tok cèthak kok. Wah. Enjâ' colo-colan tongghâl ghuru kan. Hadirin, ghi' kaulâ parlo madâpa' jhâ' nèka hokom. Tapi karena itu sudah tradisi, ta' bisa nyala'aghi. Napa-napa polè sampèyan, emba ghulâ èkèjhing, dhi' majhâdhi' ghulâ èkèjhing kabbhi. Jhâ' la kabiyasa'an è bâdâ remma. Kèng bâgiyân ghulâ sè nyapo', rèng seppo lakè' dân ghulâ wafat 2013, bi' ghulâ ta' èbâghi kèjhing. Rèng seppo dân ghulâ binè' wafat ollè 3 bulân, 4 bulân, ta' èkèjhingè. Anapa mè' ta' ollè èkèjhingè? Hadirin, tana kasakan tana wakaf. Mon bânnè wakaf, tana nèka tana musabbal, èsadhiyâ'aghi untuk umum. Mon untuk umum, sèra'a bhâi ollè ngoburraghi. Sampèyan ngoburraghi, pas èberri' kèjhing. Mon èberri' kèjhing, maka paghundhing sampèyan sampè' kiyamat, berarti sampèyan ngala' tana nèka. Mangkana ta' ollè. Mon èberri' kèjhing nèka ta' bisa èbungkar ghâbây kobhurân polè. Karna kobhurân nèka dâlem Islam, mon la mayyit ancor karèna ollè 10 taon, ollè 15 taon, ollè kalè polè ghâbây kobhurân anyar. Kèng mon kapan èkalè mayyit bungkol pabâli polè. Mon la ancor ghâbây kobhurân anyar, mon èberri'i kèjhing nèka sampè' kiyamat ta' kèra bâdâ ngalè, hadirin. Berarti èkala' sampèyan, sementara tana-tana umum èkala' èkadhibi'i. Nèka sè ta' ollè. Mangkana ca'èpon ulama, mon èberri'a kèjhing kodhu tanana dhibi'. Ollè èberri' kèjhing, engko' mon matè kobhurraghi è budina roma, yâ, ollè kèjhingè, tapè ma'al karoha, makro pagghun hokomma. Kecuali orèng soleh, kecuali ghuru, kecuali ulama berri' kèjhing sè aziyarowa orèng lè ta' èlang ta' napa. Mala bâdâ sè adhâbu sonnat, kèng mon orèng biyasa ta' ollè, hadirin. Karna kobhurân nèka coma tempatta bhâdhân nèka. Mon erroh nèka, èentarè Mongkar Nakir, bânnè è lem kobhur. Èberri' sèksa, èberri' nè'mat, bânnè è lem kobhur, tapè è alam kobhur. Alam kobhur bân lem kobhur nèka laèn, Ka'. Alam kobhur nèka alam laèn bân bhâru. Lem kobhur, alam sèttong bân ghulâ bân sampèyan. Karna kobhurân èro sekitar ghulâ bân sampèyan. Mongkar Nakir nèka bânnè ka lem kobhur, tapè è alam. Mon pas Mongkar Nakir nè marèksa è lem kobhur, bânnya' rèng lo' atemmo bân Mongkar Nakir. Orèng majâng matè takellem, bhâdhânna bi' jhuko' èkakan adâ' kobhurrâ, lo' atemmo bân Mongkar Nakir. Jhâ' ta' èkobhurraghi. Orèng noro' pesawat ghâggâr, ancor adâ' bhâdhânna, ta' èkobhurraghi. Lo' atemmo bân Mungkar Nakir. Jhâ' rèngan ta' èkobhurraghi. Mungkar Nakir nèka entar ka lem kobhur. Bânnè, tapè ka alam kobhur. Sehingga orèng nèka èkobhurraghi, ta' èkobhurraghi, pagghun atemmo bân Mungkar Nakir, karna sè èentarè è alam kobhur. Dhâddhi jhâ' kobâtèr ta' mèlo, Ka', mèlo. Yap-siyap bhâi. Bân Mungkar Nakir nèka ismul jinsi, nama jenis. Padâ bân polisi, TNI, bânnè kaduwâ ajutaan. Padâ makè Mungkar Nakir. Dhâddhi makè è buru-bârâ' rèya samalem orèng matè 20 orèng paha bhâreng, malaèkat ta' kèra bhândhung. "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallè bânnya' rèng matè." Lha, makè India kasakan rata-rata agama Buddha, kan? Buddha nèko èkobhurraghi, jhâ' dikremasi. Pan matè kan èobbhâr, nyarèaghi kaju, nyarèaghi kaju, pas èobbhâr, pas èdu'aaghi, "Hong Sang Hyang Widi Wasa." Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, sapora, ghulâ kèng bâdâ pa' hokom, hadirin, ghi. Sampèyan nèka pas bâdâ dhâbu, jhâ' ngonjhângan Holil polè, kana ambu gung-singgungan. Sapora, nèka bânnè nyinggung, Ka', nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' ru, ya. Ijâ nèka hokom ghulâ parlo madâpa'. Urusan èkalako ta' èkalako. Napa-napa polè sampèyan, makè kalowarga ghulâ pagghun èkèjhingè. Kèng sè la marè kèjhing jhâ' li-ghuli. Khilaful ada adawah. Karna mon sampè' abhidhâi kabiyasaan sè bâdâ nèka bisa dhâddhi parmosowan antar umat Islam, hadirin. Kèng dhân ghulâ parlo madâpa' hokom. Mon hokom nèka la èpadâpa', ghulâ bân ajunan ompama ghu'-lagghu' ngalako, atè bâdâ ingkarra, atè bâdâ kastana. Dhâ nèka sè èkaparlo ma'lè èsapora. Bi-lebbi mangkèn kalakowan haram kan osom. Èngghi kan? Ta' èghâressa, nga' las-tellasan. Mon sè abhâkalan, wuh. Èngghi kan? Terros, "Hai Besti, bersama calon imam," èko. Bâdâ, bâdâ. Terros pana kabin ollè 5 bulân. Pan la atokar, ro, pas ngupload status sanèka, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Nah, mon la dâ' iyâ jâ lampu atokar la. Ngana mon bâdâ pa-apa, jhâ' opatao ka orèng. Ma'lè ta' èsorak, orèng ta' senneng kabbhi ka sampèyan. Bhender? Sè ampet bi-lebbi urusan keluarga. Bhender? Jhâ' la-ghâbâlâ ka orèng. Karna orèng nèka sè senneng ta' parlo carètana sampèyan, sè bâji' sajân nyorak tompes, èko. Cocok, cocok. Pon, empa' cokop, pon. Korang? Ngonjhâng dhibi'. La pangajiân kèng ngampong ka Pa' Karram, la ka pa' ta' èbâghi molè ko'. Salalu dâpa' sè adâ'na èpaongghâ sè budiyân. Kaulâ dâpa' adâ' èsabâ' sè budiyân. Terro kennèng abâlât, la. Ta' ètemmo ngara jhâ' ghulâ jhâu. Ngènom? Ngènep? Mayu, Lè'. Alhamdulillah, sè ètè'-dântè' kandhâ jiyâ bi' ko' lakar. Ayo, sapa, Lè', sè mangènep engko'? Hah? Ayo, Lè', ayo. Kor la ghellem dhâddhi marduwâ'ân kakè, Lè'. Oh, lo' endâ' dhâddhi marduwâ'. Lo' pa-apa kakè martungnga sè è roma sè marduwâ', Lè'. Cè' la karo ngobâ nomer ghu malarat, Lè'. Pon, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Almarhum, almarhum konjo. Sè sèdhâ almarhumah Fatiyah binti Suna Ami ta' osa bahas. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, mon bâdâ orèng sèdhâ èyaholè nèka tandhâ kèng salamet. Dhâddhi kaulâ bângal nyaksè'è bi-lebbi paghi' èsadhâkaè bânnya' nèka, paghi' ètahlil ghi' bâdâ pangajiânna, bu, bânnè karo cellep, gumigil. Pon, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sè tadâ' bâtessèpon, sajjhâm, sajjhâm. Iyâ, mon 2 jam jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa. Mangkè sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar rajâ. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.